omnibus salutem, eusum Lucius, ag nomen Scorpio, Martianus, odie apud citrum auranti folian, vobis loquens. Hac pellicola, de litra en finali loquiu velin, et quade causa ego semper nasaliter unc sonum dicam. Scimus en finali elidi, sicut pars vocalis esset ecce tertius versus aeneidis primi libri. Litora mutuille terris iactatus et alto, mutuille. Sic semper nisi caesuram ponimus, en finalis eliditur. Ergo concludere possumus, en finalin non consonante esse, sed partem vocalis esse. Qualis vocalis sit? Nasalis, profecto, etiam non nullae linguae odiernae, vocales nasales sabint. Prae clarissime, gallice, seu, francice? Franco-gallice? Comodo dicam, descio, dicitemi, sed melior exempla bemus, japonica e quoque lingua sullevarum vocaliunque longarum breviunque et lusitanica seu portugallica quid oporte a ti crenescio vos mi japonica litera sonusque est m mm, Japonii dicunt a i N, E, O. Portugalice, seu lusitanice, dicunt N, E, I, O, U. Et ian romani ipsi hunc sono esse mungiente scripserunt. Et ian saeculum secundum ante Christum natum romani Non scripserunt in finale qua de causa non erat consonans fortis sed modo vocalis nasaliter dicta. exempli gratia et iancatō maior scripsit de i e e, -e provocabulo accusativi casus de i e -en mea sententia semper erat en dien semper erat sonus debilis sicut ha litera quam non nunquam romani non scripserunt et iam si sono habebat a ah. sono habebat sono habebat <laughs> elitur si ultis ha litterae pellicula inspigiatis. Scire en litterante fricatio as litteras, F et S, non fortis, sed nasalis dici, sic ut italico sermo nodierno, exempli gratia, instrumentum, non instrumentum. Conferre, non conferre obiter haec est ratio longitudinis huius vocalis quia nasalis est litera n finalis et iam hoc phenomenon adibit ante f et s exempli gratia inter vocabula italian fato nasalis est valut m id est litera n finalis japonica sonus m litterae finalis assimilatur in consonantem qui sequatur exempli gratia aeneidis primi libri cum murmure hic m finalis auditur quia m sequitur cum murmure bene auditur ite regem belloque en et b labris creantur itque bene assimilari possunt deum tot deum na deum tot quisquam nomen quisquam Numen. quisquam nomen super un Na nasaliter dicitur super un saevae memorem iu memorem iunonis palato dicitur memorem iunonis dun condrit dun condrit na velaris est dun condrit haec pae nomena naturaliter accidunt gratia nasalis vocalis sed si sententia terminat litera in finali ego semper nasaliter dicam sic hoc consilium meus si in finalis non facile produci potest vobis no litem minime dicere eius loco vocalem longam dicite hac consuetudine saltem sine labore carminum versus el lidere potestis pronuntiatio omnino naturali vestro, Haec vero est modo mea sententia. Bene, hic finem facio, gratias cod specta uistis sodales. Eusum Lucius, Scorpio Martianus. Valete. Valete.